Hello guys, itu aji ami khan Boro Baptist Church Lothavi te ahi kena ase. Itu aji youth conference lo ase. Etu ami khan laga Boro youth khan laga sob jama kuri kena ase. Eman sundor sundor ase. Ami khan la youth khan sabi, jawan khan eman sundor sundor, healthy khan he ase de. Sob manu sabi. Eman khushi din. Hoi. Ren Murry. Ren Murry. REN MURRY. Murry. Aji ami khan ahise yate Lothavi Boro Church te ahise. Tai khan youth laga conference lo ase. Ekdum bhal bhal lo ase. Tai khan la decoration ekdum sundor. Hello guys, aji Boro Baptist Church te ahi kena ase, ami khan takhan youth conference loi ase. Yate ahi kena ase, apni khan sabo pare, eman bhal para takhan youth conference chola ase. Etu tu church ase, ekhan Boro church ase. Yate tu mangso kati ase. Sundor sundor mangso kati ase khabole karne. Ami khan church khan sob mon di kena mangso kati ase de aji tu. Sob sundor la Isor la bacha khan tu yate jama ase aji. Khushi din de mangso khabole sob kam kuri ase. Mangso khabole ase. Yate tu ama khan sob kam kuri ase. Apni khan te dikhai dibo jaga. Ama khan duk kuri kena kha lua banai dia jaga ase etu. Etu tu bhat sat banai dia ase sob. Yate ami khan ama khan eman sundor sundor ama khan duk kuri ase. Isor bacha khan te kha lua khilabo koina tai khan iman dukh kuri kena kam kuri di ase. Aru etu tu buhi kena kha lua khabole house ase. Aru ami khan nari sapha kura jaga te jabo. Moi khan sob para rukhi thaka nishina asol kam te ahi ase. Yate ase asol kam nari sapha kura tu. Sabi, sob para dangor mitha wala tu yate sapha kuri ase. Hoi. Iman bhal para sapha kuri ase. Hoi. Guys, etia ami khan tu Boro Baptist Hello, hello, check, hello. Hello, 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 hello. Guys, ami khan aji Boro Baptist Church Youth Conference te ahi kena ase. Yate apni khan sabo pare. Aji ami khan yate ahi kena ase. Tothapi tate ahi kena ase. Hello, check. Hello, hello, check. Direct worship. Direct worship. Good evening. প্ৰথমত ঈশ্বৰক ধন্যবাদ দিছোঁ। Respected leaders, delegates, ঈশ্বৰৰ নামত জয় মচি। 1 নম্বৰত আছে ইয়াত চেয়াৰপাৰ্চন, এইটো মই। 2 নম্বৰত আছে প্ৰেজেণ্ট ৱৰ্শ্বিপ, বৰপথাৰ বড়ো বাপ্টিষ্ট চাৰ্চ। 3 নম্বৰত আছে Bible reading and prayer, Miss Sheila Daimari, Padumpukhuri Baptist Church. 4 নম্বৰত আছে ইয়াত announcement, Mister Alex, Youth Secretary, BBCA। 5ত আছে ইয়াত অফাৰিং। 6ত আছে special number, Langhin Baptist Church and Sopangaon Baptist Church. 7ত আছে ইয়াত offer. Jana gwnang bipod apod somosya bo nwng gwjan banai do, aro damnai denai khonnai jwng logose nwng deden phado, aro bes hokna hanai, onde gider gasai jwng nwng logose deden gon hani biswas tongo Apha. Dhonnobad hodong Apha, nini song kho, aro baki song kho nwng ne kha gothai nanai, jwng hoba san khenai Jisu Khristo ni mung bai. Amen. Mohan gana te koa nishina. Iman easy pra David pra Goliath ke marise, bhabna kuri ase. Mohan gana te iman aram pra mohan gana kure. Hoile mohan story sai kena jaise koile toh, he was despised. Mohan bi eneka the journey of faith te mohan ke despise kura thaki ase naki? Mohan la jiban te. Mohan Saul tai ke curse kura la kotha, mohan verse 43 te tai ke dikhai kena ase. Kile? Mohan bi aji jiban te mohan ke eneka thaki ase naki? Like David? Hoile bi etu khan sob la majo te David toh, he stood, he withstood, na? Etu sob la majo te mohan la jiban te mohan example as a youth mohan saise koile, kiba ekta chutu ekta kotha ekta ahise koile, "Moi youth service nahibo, moi youth te naha hoi jabo." Mohan eneka koi thake. Kiba ekta chutu ekta jhamela hoise koile church nahibo, "Moi nijor la church banabo." Being a Christian, kina ase mohan la? Mohan kali koni jana ase. Mohan la journey is just a beginner. Mohan la journey of faith. Mohan saina jaise koile, etu nishina mohan criticism mohan face kura time te mohan kineka jai thaki ase mohan la jiban te? How we are facing it? David nishina mohan withstood kuri ase na nai? Tai khara kuri jaise na? Ete mohan verse 45 pra 47 te jaise koile, tai jaise, kun la nam pra jaise? He did not claim for him. Mohan verse 45 te likhi na ase. And David said to the Philistine, "You come to me with a sword, with a spear, and with a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you defied." Tai kun ke loine jaise war te? War te ja time te tai ke dangor dangor kiba khan lagai dise hoile tai laga nai. Tai kun ke loine jaise? Tai Jisu la nam loine jaise. Mohan jibit Parmeshwar la nam loine jaise. Ena kona jai thaka time te David, Goliath pra koise, "Etu lathi pra moi ke maribole ahise, moi ke bhoi kile?" Sai kena mohan la jiban kina thaki ase, mohan sai sabo. Mohan ete koa nishina verse te, mohan David la example pra sai na ja nishina. Be an example, mohan koi thaki ase. How? How can we be an example? Mohan ete sob Christian khan jama hoina ase. Christian khan. Na? Mohan Christian khan jama hoina nishina. Your life affects others beyond your friends. Na? Mohan la jiban, mohan la sathi khan, nohole bi age group, etu pra dangor ase. Etu pra dangor mohan affect kori laga ase. Mohan saise koile the youth, young people gathered here are the future of the church. Mohan future ase. So we need to build up, start kori lagibo etia pra. Andhera te thaki jai, eku na dikha hoi jai. Etu nishina, mohan ke light hobi koise. Mohan ke example dia toh, mohan ke salt of the earth, tasty banai dibi koise. Etu logote mohan ke light hobi koise, pohor toh anibi koise. We are the light of the world. Na, mohan la jiban te saise koile. Aro etu ekla nohoi, not for the Christian, mohan ete Christian khan jama hua toh, Isor bishwasi khan jama hua toh, beyond that, non-Christians khan ke bi be an example for them. Na? Ete Titus 2 verse 6, 8 te likhina ase. Similarly, encourage the young men to be self-controlled. In everything, set them an example by Thank you. Dhanyabad. Apuni nobohiba, yate benediction prayer ase, Miss Preeti Boro, United Baptist Academy. Many blessings.